Titiang matur sané jagi ngamargiang paminton anak alit, durus sampun. Nggih, jero mangku tiang nunas mangda sayaga punika ngamargiang pamintonan punika. Iya, nggih, nggih, tiang penabuh. Cuci tangannya sama nika, nggih. Kebenaran niku. Matur sané ngamargiang pamintonan, durus sampun upakara pun. Tidurnya ampun. Nggih, di kuping nih. Tetap dumun. Nika ampun. Nika, nika. Ampun mrika.